Dažytas lapinas. Ukrainiečių pasakos motyvais. Bruknės renki, lepečkoji. Ir mėlynės. O ką? Skanu. Skanu. O ką? Ogi ta, kad į tavo namus vagys įlindo. Į mano namus? Vagys? Sargyba! Vagia! Lepečkojis. Laikykit vagį, gaudykit. Kas, ką, kur? Laikykit vagį. Laikykit vagį. Daugiau to vagyšiaus į mišką neįleiskit. Nebijok, lepečkoji. Daugiau jis čia negrįš. Girdi? O ką aš sakiau? Oi, kto же? Kas čia toks? Pulti ruošiasi. Auka renkasi. Gelbėkitės!
Куаюс. Варду. Давуд. Отвикоте. Я? Аж? Зверь остался. Висажинис. Отсюстасча творкос подарите. Не бой. Не бьёкет. Я буду... Бусю гейлестингас. Что ты это... Тас висажинис лабайо и мусу лапина панашус. Лікарь є? Лікарь не? Кату, добарі ставя сувіса із дігля і справіс! Пасіке мене гандас, кад юсу мішке вагю атсірадо. Аж подарісю там гала. Вагіс, но маняс не пасіслепс. Висажінес. А что, уважаемый? На, милое, тикрявся и рвай кучу тури. Тейп, гербемас, и виса тряята. Трое? Тряята. Тикрявся и дайлучей. Гражучей, гербемаса, и токиас уманус. И здоровье. И свеки. Свекучей, линксмучей, обскритучей. Это хорошо. Лабай герой. Так ты... Отвязка, ритя. Утром. Аж юас суэсю. О, варгали! Батюшки! Постой! Полаукай, Минеля! Я помогу... Подесю тау нелаймия. Слушай. Поклаусик. На лепечко я пожисти. И вправо! Оги тикрай! Лапинас! Безобразие! Коки не отварка! Кокса плейдомас! Часаргас галтас! Подвоките манкарти! Держи! Лайкикит ваги! Гаудикит мелаги! Кайлис бун абгаулингас.
Не гадаю, а не посети кек.